157. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillah wabil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bersua kembali. Saya yakin langkah yang kita atur keluar daripada rumah, jasad yang kita bawa ke rumah Allah, bermodal berbekal ikhlas kepada Allah SWT, insya-Allah dia akan menjadi catatan amal ibadah kita. Ditambah dengan kita duduk dalam majlis ilmu, kerahmatan, keampunan, doa daripada makhluk lain itu menjadi dambaan bagi kita walaupun tidak kelihatan seperti majlis lain. Pagi ini kita menyambung siri tadabbur kita menyusuri surah Al-Baqarah. Kita masuk di ayat yang ke-157. Di 157 ini sedikit bercerita tentang bagaimana orang yang ketika mendapat kerahmatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi di sebelumnya ayat itu bercerita tentang ujian yang menimpa orang-orang beriman dan bagaimana kondisi itu ujian kepada yang lain. Juga bagaimana sikap kita menghadapi musibah. Ini tema 156 masuk 155 156. Jadi 155 cerita tentang ujian tribulasi iman yang dihadapi itu. Bagaimana kita menanggapi, sebab ayat ini bercerita tentang ibtila, mihnah dan imtihan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Kamu nanti akan diuji, sungguhnya kami akan berikan cobaan kepadamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa, dan buah-buahan. Wabasyiris sabirin, dan beri kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Bahu 156 dijelaskan orang yang mengkondisikan menghadapi situasi jiwa dalam bersabar. Sabirin itu allazina iza asabathum musibatum qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaitu orang yang apabila ditimpa musibah mereka mengucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mereka itulah, ini yang kita masuk. Mereka itulah orang yang mendapat keberkahan yang sempurna dan rahmat dari Rabb mereka. Mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. Okay. Di pertemuan terakhir saya memperjelaskan tentang menyikapi kondisi jiwa jika menghadapi musibah. Antaranya
ketika menghadapi musibah, kembalikan segala sesuatu itu dengan memanage hati kita. Semuanya dari Allah. Dan terkadang sebab musabab itu hukum kausal adalah dari diri kita. Ya. Ada kaedah kalau dalam bencana alam itu dikatakan bima kasabat aidin nas, surat Ar-Rum itu. Kerana olah manusia itu sendiri. Ya. Kalau kita lihat orang munafik itu ditambah hati mereka itu sakit, ditambah hati mereka tertutup. Kenapa? Mereka menolak petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab musabab itu ada hukumnya. Jadi kita sih dapat 100% mengatakan itu kerana Allah mentakdirkan. Nanti fahaman Qadariyah yang hanya menyerah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketika kita memanage diri menghadap ini, pertama kembalikan semua urusan itu kepada Allah. Sebab kita terkadang dalam sedikit kesamaran tauhid kita, kita menganggap keupayaan kita, kemampuan kita, tanpa kita sedar, ya munakunisi. Bahasa kita nak. Ya munakunisi. Seolah-olah kudratnya kita. Padahal kembalikan dulu itu kepada Allah SWT. Baik itu Ramadan yang baik dari kita, yang baik dari Allah, yang buruk dari kita. Ketentuan semuanya dari Allah. Munya buruk ke kita itu kerana sebab musibah kita. Kalau yang jadi MC nak yang buruk dari daya sendiri, ya kerana kita sik belajar. Tak? Cuma bahasa di lembut saya jangan madah dada kebaikan daripada Allah SWT, kelemahan, madah keburukan, baguskan sikit bahasa. Okay. Memang kita tu macam saya tu nang uang sadung jaya bahasa nang berat lah. Baguskan sikit bahasa. Baik itu kena madah. Si bagus kita nak kekurangan daripada diri kita sendiri. Itu. Mengaku itu memang bagus, tapi memahami bahawa hukum kausal sebab musabab itu ada di kita. Baik itu kita sih dapat menggunakan kaedah pahaman Qadariyah, semuanya dari Allah. Sik juga. Ada sebab musabab. Kenapa pohon bergoyang? Kerana ada angin. Tanya pada pokok. Kenapa ya bergoyang? Itu kan hukum sebab musabab. Karena air mengalir turun ke situ. Sebab hukum graviti. Jadi hukum sebab musabab. Dan Allah menggunakan kaedah itu. Ini pembahasan ulama tajam. Ada orang je menyerah. Itu kerana manusia yang melakukan. Si dapat juga. Kalau kita pandai manage ini, kita lari dalam pemahaman akidah. Tapi yang saya nak tekan di sini, bila kita mengatakan kembali semua itu kepada Allah. Baik itu, ungkapan di sini, saya beritahu terakhir itu, ungkapan innalillah itu bukan hanya yang meninggal. Okay? Bukan hanya yang meninggal. Tapi sikap hidup kita. Kawan kita baru meninggal. Kawan dekat Ustaz kita dari jabatan pelajaran pendidikan kita. Awang Arifin itu. Allahumma firlahu warhamhu wa'afi wa'afu anhu. Doakan bab dia setahu saya orang baik itu. Okay. Cuma saya siklah berapa dekat dengannya. Tapi saya tahu saya orang baik. Jadi ketika menghadapi musibah, kita kembalikan kepada Allah. Itu kenapa kita ada yang istilahnya dalam hadis Nabi itu dilarang. Kalau orang meninggal itu, ya bertangis berhabis-habis. Sampai kalau agama lain itu nangis itu dibayar. Kena. Pelik kan? Seolah-olah si dapat menerima tak ada. Itu hakikat kalimat inna lillah. Semuanya akan kembali kepada Allah. Nak nyuruh kita itu pasrah kepada Allah. Itulah taslim, penyerahan diri.
Bahawa kita tidak ada kudrat apa-apa. Usia yang semakin meningkat, tua yang semakin menjadi pada diri kita, tua yang semakin berjalan. Maksudnya. Kulit yang semakin berkedut, keupayaan yang semakin melemah. Itu takdir Allah. Kita sih dapat lari. Nak ngajar kita. Belum lagi isyarat alam. Matahari yang terbit di waktu pagi. Si pernah keluar daripada lingkaran orbitnya. Tanaman yang tumbuh, daun yang berguguran. Itu semua memberi isyarat kepada kita. Supaya kita ada rasa takut dengan Allah. Rasa mengembalikan segalanya urusan itu kepada Allah. Sebab selama ini kita madah keupayaan kita. Itu yang kesalahpemahaman Qarun ketika dikurniakan hartanya madah apa? Itu kan dari hasil kerana kepandaian aku. Hati-hati kalimat itu. Ya? Apa sebabnya menjuruskan kepada kemelencengan dan tak bahasa Malaysia itu. Tauhid kita. Lari itu dari landasan itu. Tanpa kita sedar. Baik itu mun bahasa kasar saya senangnya jawab. Kenapa kau kaya macam tu? Karena kepandaian aku. Bah, mun bahasa kasar saya lah. Bah, utak kau mau Allah yang beri utak. Ya kan, tak nak bahasa kasar lah. Itu kita diajar ketawadukkan malaikat itu. Ini kan malaikat tawaduknya. Subhanakala ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Maksudnya engkau ya Allah, kami tidak mengetahui apapun. Illa ma'alamtana, melainkan apa yang kau ajarkan kepada kami. Innaka antal alimul hakim. Sungguhnya engkau maha tahu lagi maha bijaksana. Ini mengurus takdir dalam diri kita sendiri penting ini. Pertama, kembali kepada Allah. Yang kedua, ada rahsia di sebalik ketentuan Allah kepada kita. Petang mari, pagi mari saya ceramah parenting di Terusan Jaya. Saya beritahu, Allah takdirkan jodoh kita dengan laki kita, dengan bini kita. Itu sudah Allah atur. Tapi nak baca hikmah di sebaliknya, wallah. Dia tanya, nak tahu perangai bini berapa tahun baru dapat? Dia meja bini baru tahu perangai laki. Pasti ada kekurangan, pasti ada kelebihan, pasti ada keistimewaan. Dan cari yang sempurna bukan milik kita. Jadi jangan mengandaikan, kata orang pujangga itu, falsafah itu. Jangan mencari kesempurnaan. Terimalah apa yang adanya. Oh. Sebab itu orang bercinta madah apa? Ku terima apa adanya. Oh kan? Mudah rida, terima saja. Okay. Walaupun hidung kau sik macam Shah Rukh Khan, dahi kau sik macam Tom Cruise, tengkuk kau sik macam tengkuk Hulk Hogan. Isteri kena terima lah. Dah malam hari berkuruh bunyi, ribut, bunyi kilat, pusak pun takut. Kita pun mengandaikan juga. Sama juga kita mengandaikan mendapat bini ku hidungnya hidung. Apa? Hidung siapa? Mancung. Iswara Rai. Dahinya dahi Datuk Siti. Tengkuknya tengkuk Era Fazira. Badannya badan Jennifer Lopez. Jelo. Kita pun mengandaikan juga kesempurnaan. Tapi takdir Allah, nak membaca takdir Allah itu, ini pengalaman kita. Oh dah nasib juga aku jumpa dengan bini aku tu. Si banyak kerenah gila. Buat badan nak jumpa tembang lama ya Allah. Kunyitnya di tangan ni aja dah kusit kabi air. Kunyit di tangan. Belum lagi yang undercoat-nya lagi. Kan? Undercoat-nya situ aja paling kurang 2, 3. Belum lagi cover line-nya nak. Okay. Ya Alhamdulillah. Nak membaca takdir itu sendiri. Kemampuan kita sila. Ini kena faktor pengalaman. Sebab itu yang muda dengan yang tua. Orang tua itu banyak pengalaman. Cuma Islam mengimbangi muda dengan tua. Yang tua sayangi yang muda. Yang muda hormati yang
yang tua. Kenapa kita disuruh menyayangi yang muda? Mereka kurang dosanya daripada kita. Dan yang muda melihat orang tua, pengalaman hidup tinggi. Ya, orang tua ya dah si tekan piai. Dah berpengalaman, kami pernah muda. Yang muda belum tentu tua. Kan? Nah, ini cara kita. Itu juga sih orang soleh melihat orang berdosa. Si boleh melihat kompomnya neraka. Tidak. Itu menganggap sebagai apa? Ini peringatan supaya aku meningkatkan kesolehanku. Jangan lihat orang yang membuat dosa itu sebagai itu. Lihat orang yang jahit, tapi nilai diri sendiri. Muhasabah. Okay? Syukur ya Allah kau bagi hidayat kepadaku. Dan kita kembalikan doa. Mudah-mudahan dia mendapat hidayat Allah. Okay? Nah, ini cara kita melihat, menata kehidupan. Meluruskan pandangan. Kemudian nanti dikatakan di 157 kita masuk. Yaitu orang yang mendapat rahmat daripada Allah. Mereka itulah ulaika. Ada kalimat ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka itu mendapat salawat daripada Rabb mereka dan mereka itu orang yang mendapat petunjuk. Ini dua kalimat mahal ini. Okay. Rahmat, salawat dan mendapat petunjuk. Ayat 157. Ulaika mereka itu yakni orang-orang yang berlaku sabar. Disebutkan di awal kalimat itu. Salawat alaihim salawatu min rabbihim. Ia akan mendapat keberkahan yang sempurna dari Rabb mereka. Iaitu pujian dan perubahan kondisi mereka. Lepas itu di awal tadi saya beritahu. Mampu mengkondisikan diri. Untuk orang beriman. Tadi membaca. Saya kata membaca hikmah daripada Allah. Perlu sabar menghadapi sesuatu. Okay? Lepas itu situasi sahabat-sahabat menerima perjanjian Hudaibiyah dan pembentukan piagam Madinah, banyak sahabat si hilang sabar. Sehingga terjadinya hukum tahlul itu. Sahabat dilas menerima hakikat itu. Nabi nyuruh kita tahlul, nyuruh sahabat tahlul si mau. Dinasihat oleh isteri Nabi. Kita pun bolah, sahabat akan ngikut. Nabi pun tahlul, baru sahabat ngikut. Sebab sahabat sakit hati dengan perjanjian yang berat sebelah. Dan lima hakikat itu bukan senang. Apalagi kondisi Sayyidina Umar. Okay. Tapi beruntunglah beliau, kuncinya di Rasulullah. Okay. Dapat dikawal. Yaitu pujian perubahan kondisi mereka dan rahmat yang agung. Dan di antara rahmat yang kepada mereka adalah bahawa Allah memberi taufik kepada mereka dengan kesabaran. Dan mereka mendapat pahala yang sempurna. Sabar itu sendiri, impaknya di sebaliknya, itu menahan diri itu. Adalah pahala. Sabar kita berpuasa 360 di Ramadan. 360 jam. Untuk mendapat pahala. Sebab itu diberi kita waktu. Kenapa dalam agama itu sendiri ada senggang waktunya? Maghrib ke Isyak. Nanti subuh ke Maghrib. Kita sebenarnya dididik sabar di sini. Waktu tawaf, tak kena langgar orang. Geram je hati. Okay. Ya, pengalaman saya pun bukan kena langgar aja, kena tekul. Mungkin kerana saya kecil sih dia tahu je. Ditekul lah. Kita dah bergelut. Nyaman ceriknya nak. Ya Allah lah mati aku. Nang diuji benar. Sebab saya nangganya dah tua. Mun saya melepas, nya tergugur. Tunggu je lah pun melepas. Badan orang Arab tu kata. Kita badan orang Asia. Badan orang luar negara lain. Bukannya kecil macamnya tu. Mudah nekul lah. Ya Allah. Kemudian tu nang ujian Allah benar lah. 2014 itu.
Itu Haji Akbar. Haji Akbar Arab turun kami. Bila disebut wukuf hari Jumaat, orang Arab akan turun berhabis. Dan clothed, memang cukup. Kita ditekul. Ya Allah, nyaman dia hanya berjalan aku tu kembaknya. Tapi cik rasa bau lepas saya penat. Okay. Naknya mungkin nanggak kita tu ubah ketiaknya. Si nampak tangga. Okay, tapi ujian untuk kita sikit sabar tu. Mungkin saya secara pribadi ya ditegur oleh Allah lah. Okay. Begitulah megang amanat di atas dunia ini berat. Dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk sekaligus. Jadi kalau katakanlah untuk orang mendapat petunjuk dia kena sabar. Ya. Prasyarat itu. Prasyarat. Yaitu orang-orang yang mengetahui kebenaran pengetahuan mereka bahawa itu adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Maksud segala sesuatu itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala setelah kita mengkondisikan diri. Mengkondisikan diri tadi sabar, baru Allah beri. Sebab itu dalam untuk mendapat segala sesuatu itu contoh untuk kita bersyukur dalam surah Al-Fatihah kita diajar kenal dulu nikmat yang Allah beri kepada kita. Itu kata Profesor Hamka. Apa nikmat yang Allah beri itu? Macam banyak. Tanpa kita minta pun Allah beri. Maka diajar Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nak dapat jiwa syukur, kenanglah nikmat yang Allah beri dengan kita. Okay? Baik itu sahabat Nabi ketika menegur sedikit sentimen antara Ansar dengan Quraisy, Ansar dengan Muhajirin, ketika orang-orang yang baru dapat hidayat diberi Nabi harta rampasan perang lebih banyak. Bukan lebih banyak, nah memang diberi dengan tidaknya. Tiba-tiba orang Ansar si diberi. Kecil hati tidaknya. Disindirnya Nabi. Lalu Nabi madah. Oh, ini mengkondisikan jiwa adanya. Ingatlah ketika dulu. Ketika tak orang belum mendapat hidayat Allah SWT. Tunduk semua sahabat. Dan sekarang kamu mendapat hidayatnya. Dan ketika mereka ini datang mendapat hidayat Allah, mereka hanya tahu apa yang kesenangan yang didapat itu. Sebab mereka baru nak faham tentang Islam. Berilah. Tapi kamu ada Allah dan Rasul. Baru mereka tercengang. Sahabat yang imannya dah kuat. Sahabat sini. Baru bercucuran air mata nangis. Tak, sama juga. Nak berebut getah juga. Rampasan perang. Bila dikenang tentang nikmatnya. Sebab itu Allah guna metod dia untuk Bani Israel. Tapi Bani Israel tu hatinya yang liat, pekat, kesat. Itu bahasa guru saya pun. Lihat, kesat. Tu nak kaswatul qulub itu dalam bahasa Quran itu. Hati yang kesat. Dah di banyak nikmat diberi di padah itu, si juga, bengking juga. Okay? Kita macam anak kita lah, walaupun sebenarnya untuk ini kepada anak si boleh kita bangkit. Ingat kau dulu pergi kecil. Kita kadang madah macam mana? Diberi tu. Muna biar ingat. Muna biar pandai berpolitik. Dijawab balik. Nak kerja bapak. Bapak pun bolah. Kan? Tapi anak yang sadar, yang tahu ingat. Dari sini dapat. Itu sering saya cakap dengan kawan-kawan. Kita bila menghadapi anak. Kita beritahu anak. Barang bapak, barang kita. Tapi barang kita belum tentu barang bapak. Betul tak? Dan camkanlah akan datang kalau kita jadi bapak. Itu juga mak. Barang mak ya barang kita anak-anak. Tapi barang anak-anak belum tentu anak barang mak. Mudah berlaki berbini. Berani si mak nak buka peti ais anak. Belum tentu. Tapi anak di rumah mak bapak berani si buka peti ais. Berani. Nah, kalau hanya faham nikmat, malam tadi saya dikirim video itu. Malah aja maknya minta. Maka keluarlah video mengatakan
Anak minta susu dengan mak, apa mak yang pernah protes? Marik dah beri, hari tu minta lagi. Oh. Kan nanti ada anak baru dia beri bulannya tek. Mak tek. Ini dah maknya madah dah. Ketika kita orang minta air susu pagi, petang, siang, malam, ada si mak madah dah. Baru pagi tek diberi. Minum je air nak ya non. Lampagit non, diimpun. Adakah mak madah? Tetap juga. Berhenti dulu mak. Tengah makan pun berhenti nyusu dulu. Malam gelap baru nak rehat sikit. Datang anak bunyi lagi. Nyusu lagi. Tidur dah anak. Bapa anak lagi ngaco. Lain cerita kita tu. Iaitu orang-orang yang mengetahui kebenaran pengetahuan mereka bahawa itu adalah milik Allah dan mereka itu akan kembali kepadanya. Ini mengkondisikan jiwa. Saya ambil kesimpulan. Serta berbuat kerananya. Dalam hal ini kesabaran mereka kerana mendapat hidayat kerana kesabaran mereka. Ayat ini menunjukkan bahawa orang-orang yang tidak bersabar akan mendapat kebalikan, iaitu celaan daripada Allah SWT. Sebaliknya, kata Sa'adi dalam tafsir ini. Sebaliknya, mungkin kita si sabar, tergopoh gapa. Ada hadis yang mengatakan al-ajatul minasyaitan. Ketergesa-gesaan itu, gopoh gapa itu dari syaitan. Bahasa kita, usir-usir. Tapi dia juga keadaan usir-usir kita. Ada pepatah Melayu itu, saya tegur juga. Biar lambat asal selamat. Dia kata, mau dikepung rimo, slow and steady kan? Itu pakar-pakar psikologi kata, kena smart juga lah. Smart. Itu dulu study hard dengan study smart itu beza itu. Zaman saya study hard. Ini itu study smart. Kau main nak ngapal ya dik. Kau dari gerindina. Si angkat musik. Apal. Kini itu dah ada metod macam ni cara ngapal. Tak, nyaman. Waktu ya suka hati diimpun jam ni ngempas diimpun nak ngapal. Enggak apa lagi guru saya asal dari Somalia ngentak meja tu. Hafizta ada juga yang lupa. Ada hafal sih. Baca-baca ada yang lupa. Qad hafizta kata mana. Saya sampai gini tu ingat. Kamu telah hafal tapi maksudnya apa? Si hafal dulu ya pernah hafal tu si hafal kata mana. Qad hafizta. Ingat saya kalimat. Tintaknya meja. Biikhlas itu. Napal dengan ikhlas bukan kerana ujian, laisa lil imtihan dengan ujian tu. Kena no. Kita betul ya dah sem 2. Nanti kau ngapal si ikhlas kerana ujian gitu. Itu Allah sih dapat beri hidayat gitu. Itu di kelas saya yang sekarang itu saya ada kelas bimbingan hafazan itu. Saya beritahu apa? Jangan nanggakan arahan saya, baca aja. Mun semua ngapal ulang 40 kali saya baca. Satu-satu ayat itu. Mungkin karena saya tak sih dapat pahala. Mungkin karena Allah. Sebab syarat itu seminggu satu ayat ulang 40 kali bacaan. Okay. Jadi minggu depan setelah dihurai ayat itu cek di himpun. Dah. Saya akan ngecek. Cek di himpun dengan kawan-kawan. Dah hafal sih. Sehingga nanti menyesik hafal pun separuh hafal. Ya. Sekarang ayat yang ke-23. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih wa da'u syuhada'akum min dunillah in kuntum apa? Terakhir itu. In kuntum jadi saya suka ulang 40 kali. Nah, mun saya ngajar di pendalaman, suruhnya ngikut saya. Okay. 5-6 kali ngikut saya. Saya suruh orang seorang baca, yang lain ngikut lagi. Suruh lagi belah kiri, baca, yang lain ngikut sambil saya dengar. Saya pun hafal juga. Maka, alhamdulillah. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Dan budaya kita, mungkin kita malas dengar. Malas ngapal, dengar. Ini anak-anak yang tahfiz.
Sebab hearing itu penting. Ada peratus untuk merakam itu sebab fungsi pertama, pintu pertama itu adalah mendengar. Itu telinga. Itu kalau orang dah mendengar pun si mau. Si pernah datang majlis tu. Saya pernah konseling orang berkeluarga nak. Dah nak bercerai apa semua. Ada datang majlis ilmu si. Saya datang majlis ilmu. Dia dengar pun si ada. Jadi si faham. Si tahu macam ni jadi laki. Si tahu jadi laki lah mana. Kita jadi laki, jadi bini, paling tidak 3 gig yang kita kena tahu. Pertama, tahu hak. Yang kedua, tahu kewajiban. Pertama, hak laki, hak bini. Yang kedua, kewajiban bini, kewajiban laki. Yang ketiga apa? Yang ketiga, laksanakan kewajiban, jangan tuntut hak. Itu aja. Laksana aja kewajiban, jangan nuntut hak. Menuntut hak, selesai. Bang, dah mula. Orang sebelah dah pakai X 50. Nak kita cuba X 80, bang. Tidak keluar poton tu dah mekanik pun bingung. Ni belum keluar X 80. 80 bersayap, contohlah. Okay. Dah mula nuntut hak nak. Laki pun mana apa? Bini gagal. Buatlah teh tarik dengan aku. Nuntut hak juga. Orang gig gagal masak. Badan gig berpeluh. Baju pun masih baju kelebar. Pukul 11. Gig ngurus cucu itu. Kita minta air apa? Teh tarik. Sindiat kita tu. Kalau aku beri teh sintak. Kita udah. Dah marah. Semua nak nuntut hak nak. Saya pernah selesai. Nu kalau dia nanti dijelmakan dalam mak bapak. Anak dengan mak. Anak dengan bapak. Ya, anak lakukanlah aja kewajiban, jangan tuntut hak. Pak, aku si mau kasut Adibas, aku mau Adidas. Nak beli apa si original? Dah. Mau kasut Adidas juga, si mau Adibas. Bapak si tahu, beli aja Adibas. Murah sikit. Rupa bukan Adidas. Nah. Jadi ini kaedah pemula tu. Mari parenting gitu. Kalau kita nuntut hak, si pernah selesai. Itu juga rakyat dengan kerajaan. Misalnya nak bawa ke politik. Laksana aja pemimpin kewajibannya. Rakyat laksana dan kewajiban. Hak itu sama kita fahami. Apa hak rakyat? Apa hak pemimpin? Kita kelakar hak minta maaf. Kalau ikut Sayyidina Umar dahsyat. Pertama Sayyidina Umar ngengkah dirinya siapa? Aku khadam umat. Wah. Bermakna? Nya lapar dulu. Bukan rakyat lapar. Kita ni si majlis makan. Ada? Kan? Ciri pemimpin itu kalau ikut dalam kaedah Islam. Nya lapar dulu. Bukan kenyang dulu. Kita ni si makan. Mudah minum pun si mau minum sebarang. Minum label tinggi. Air teh aja pun minumnya tinggi. Belum pergi kopi nak. Kopinya kau. Kalau tehnya apa? High tea. Oh, label tinggi nak. Ni mau label rendah. Kita makan kopi kau aja cukup. Lain ustaz ya, susah baca aja kitab. Ayat ini menunjukkan orang yang tidak sabar akan mendapat kebalikan, yaitu celaan daripada Allah. Itu sebalik sabar. Hukuman, kesesatan dan kerugian. Nak dapat hidayat Allah, ada jalannya. Nak dapat surga Allah, ada jalannya. Sebalik itu juga. Dapat neraka Allah, ada juga jalannya. Dapat kesesatan, ada jalannya. Sebab itu sih boleh bila isu LGBT tu madah apa. Nak ambil dah ditakdir macam tu. Buat jalan dah dia ikut. Pergi ke lorong-lorong gelap, bergaul dengan orang yang sama dengannya. Sebab itu, saya beritahu untuk kita ni, saya sendiri. Mungkin kita rasa si bagus, berkawan dengan orang bagus. Supaya kita terselamat. Kita lemah. Kenapa? Contohnya, guru-guru kita malah qiyamul lail malam itu berjemaah. Kalau ikut kaedah hukumnya, sendiri-sendiri. Kenapa? Sebab kita lemah. Bila berjemaah, ada kekuatan. Walaupun sebagian ustaz kritik, ni ada sunnah qiyamul lail berjemaah. Itu kan sendiri-sendiri. Jadi, kita alasan dalam pendidikan, mun sendiri, susah nak bangun.
Itu kenapa di dalam Islam diajar 3 orang berjalan, seorang pemimpin. Kalau sendiri itu kita ada kekuatan. Berjemaah, itu yang diajar. Diajar. Berat kaki nak melangkah ke masjid. Tapi ingat, berjemaah itu kekuatan diri kita. Rupanya motivasi bila kita baca pagi itu nak. Duduk aja. Nangga kawan duduk bersemangat juga. Okay? Tapi saya ada ya semangat sendiri yang diberi oleh guru. Cuma ada apa? Mau kau ngajak orang depan ke enggak 2 orang, jangan tangga orang ya. Majlis ya, ada malaikat bersama. Ada juga jin bersama. Tapi Allah memang sih nampak lah. Yang kedua, kau di akhirat sih akan ditanya jumlah orang. Kau ditanya ada turun ngajar sih. Ini untuk motivasi kami. Yang ketiga, mungkin ada orang itu akan menyampaikan lebih lagi. Kefahaman lebih berkualiti daripada 200 orang. Okay, ini motivasi diri pun itu. Saya pernah itu datang aja itu. Dah kita nunggu maghrib. Dah azan maghrib yang ngambak bakul ngambil buah durian, jatuh durian. Si benin pala. Wadah mun aku sebini dulu tu, dah berpok kau dah wadah. Limpasnya aja kita kan nyatuk je aku. Dah tu dia aku dah. Alangkah sakitnya, sedikitnya kelelahan orang yang bersabar dan alangkah besarnya kesulitan orang yang tidak sabar. Saya ulang, alangkah sedikit kelelahan orang-orang yang bersabar dan alangkah besarnya kesulitan orang yang tidak sabar. Ini kalimat ini filosofi sikit. Orang yang letih dalam sabar itu, dalam sabar sih banyak. Apalagi dalam sabar itu perlu dalam kondisi jiwa kita. Okay. Buat cerita juga hari-hari dah pesta sematan beberapa bulan atau minggu lepas. Ketika si ada tempat parking, orang lari. Jadi orang si sabar. Jadi si jadi lagi pestanya. Pesta si ada tempat parking, orang pulang. Memang jam kita si susah nak sabar. Jangan kata jam, orang overtake aja kita si sabar. Boleh keluar buku ya. Sebab kita di Sarawak, orang ngahon. Kondisi kita di Pontianak, kena hon orang ni kaya. Cuba di pun driving. Memang nak mana saja kita. Pontianak hon ni ada mainan. Situ jam hon kita. Tiba jam bikin hon. Nak tahu jam di Sarawak. Saya jarang dipakai. Tapi waktu ya kondisi jiwa kita. Okay. Kita nak sabar dalam itu. Baik itu kalau pergi Pontianak jangan bingung ah. Dengar. Begitu. Oh, wah, keluar buku. Ini ada ya satu yang happy saya ada. Itu dalam agama ada namanya inna zikra tanfa'ul lil mu'minin. Sesungguhnya peringatan itu bermanfaat bagi orang beriman. Mun ada orang negur kita, kita tahu kita salah. Terima kenyataan. Cuma diajar dalam beradab itu, yang negur jangan merasa diri lebih baik. Yang ditegur kalau itu kebenaran, terima hakikat. Nah, nak ibadah yang benar. Makasih bang. Perit sakit, pedih hati, terimalah. Saya pernah berebut-rebut dengan Ustaz. Signal light kita. Oh, makasih. Lawat tibu pedih juga. Tapi benar nak ibadahnya. Tapi mun ada nombiak negur orang tua dah. Cik, kena kita merokok. Kau tu. Kau bersunat pun. Belum tu. Nak negur aku. Kan? Mak kasih nak. Dah aja. Tapi berat hati nak. Biar kecil negur nak. Orang-orang garuk. Oh, pergi sini. ICU. Merokok pakai tuk waktu 7. Oh. Lain cerita tu. Ayat ini juga memberitahu kondisi orang-orang yang tidak bersabar dengan kebalikan daripada kondisi orang yang sabar. Dan bahawasanya ujian cobaan itu adalah sunatullah. Jadi saya nak tekan di sini, menurut ahli tafsir ni, hadapilah itu. Sebab nanti diuji dengan anak, diuji dengan isteri, diuji dengan kawan, diuji dengan sistem. Kalau saya tu, ngeredak hati tu, diuji dengan sistem. Saya tahu 2-3 hari itu akan dikatakan beberapa undang-undang syariah akan dilenturkan.
dibuang dalam 2-3 hari itu. Dia kata kita nak fight, berjuang, meningkatkan hukum, itu dah satu yang berat. Apalagi nak maintain. Tapi ada orang dah nak mengurangkan hukum itu. Hukum sibil lebih diutamakan. Berat. Saya misis. Terus terang, saya misis dengan pengarah. Kelak baca sih, teman-teman. Ayah silakan, teman-teman. Hati saya pedih, teman-teman. Geram hati, menada nak murid itu nak ngamuk. Teman-teman. Ya, tapi kita sih diajar ke daya kan. Sunatullah kita hadapi sesuatu itu. Telah berlaku atas orang-orang terdahulu. Nabi sering beritahu dengan sahabat. Orang-orang terdahulu diuji. Sebab itu kita ada cerita Isra' Mi'raj. Atau bagaimana iman-iman orang terdahulu. Okay? Dan kamu sekali tidak akan mendapat perubahan pada sunatullah serta penjelasan yang memacam musibah. Dalam arti kata, kalau kamu faham tentang musibah itu sendiri dan dia merupakan sunatullah, kita tidak menjadi orang yang mudah putus asa. Okay? Kita akan menjadi orang yang mendapat rahmat Allah. Pengajaran yang kita nak ambil di sini, pertama, orang yang mengkondisikan diri dalam menghadapi ujian itu untuk mendapat rahmat dan petunjuk Allah, orang ini mendapat selawat daripada Allah SWT. Kalau kita melihat ayat itu. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim. Apa selawat itu sendiri kata ahli tafsir? Pujian daripada Allah. Tapi ujiannya adalah sabar untuk mendapat selawat daripada Allah. Jadi kalau bahasa kita sekarang, kalau Nabi, kita selawat dengan Nabi, kita dapat selawat juga kalau menurut ayat ini 157. Tapi dengan syarat sabar. Faham tentang ketentuan Allah SWT. Yang kedua, yang diajar daripada ayat ini sendiri, rahmat Allah. Sebab kalimat yang berganding di dalam ayat ini mengatakan, warahmah. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim warahmah. Itu misi negara untuk mendapat rahmat. Rahmat dan kasih sayang Allah. Pak, kalau dah dapat rahmat dan kasih sayang Allah, ridha Allah kita dapat. Macam orang bercinta nak. Mudah ridha. Jiwa dan raga aku serahkan. Bayangkan. Itu yang dicari oleh para awliya Allah, wali-wali Allah. Mudah dapat ridha Allah. Dapat posisi sebagai wali Allah. Bumi langit ini Allah tundukkan kepadanya. Bumi langit. Namanya tashir. Sahara lakum ma fis samawati wal ardh. Tundukkan apa yang di langit dan di bumi. Bahasa kita ambil mudahlah. Kenapa kita segan dengan Ning Aziz? Pada orang tua ya gini aja. Tulak aja okey tunjuk dah gugur je. Tak apa siapa berani nolak. Jiwa kita bukan dia takut nak. Dia sih takut orang tua. Tapi kita segan. Itu para awliya Allah. Dalam arti kata, Allah, orang yang Allah sayangi mendapat rahmat Allah. Dia lain. Kenapa nanti dalam peperangan, tentera yang sedikit Allah menangkan. Itu ada awliya Allah di situ. Wali-wali Allah. Yang Allah sayangi mereka. Itu dikatakan, bumi ini Allah si datang musibah di sini kerana ada orang yang berzikir dengan Allah. Kalau ikut hati kemaksiatan yang dipolah oleh manusia, Allah akan hancurkan, Allah turunkan bala. Tapi ada orang berzikir, ada orang solat, ada orang baca Quran, kata Allah dalam hadis qudsi. Yang ketiga, mendapat hidayah. Ini saya gabung dua tafsir. Mendapat hidayah Allah, dalam arti kata, kerana sabarnya tadi. Bila hidayah dapat, rahmat dapat, akhirnya ini yang dikatakan orang yang akan bersama terus dengan Allah. Pahala besar. Tapi susah sih nak ngatur jiwa ya. Jiwa sabar. Aduh. Bau telangga kaki aja, celaka terus keluar. Mudah hati panas sakit dah. Celaka besar keluar. Pagi tadi saya dah diuji. Kita berebut turun. Datangnya lah tengiang-ngiang. Kumandah, mun aku dulu nak tu. Pelantin kau tu. Tapi waktu yang ingat, ya Allah, Allah sedang ujinya nak minta makan. Usah.
Okay. Nya diam di rumah, penyakit asma, mudah datang sakit, ngelepar. Diamlah rumah. Bila minta makan, berpusing di kaki. Kita dah turun berebut. Kita, ni. Tapi Allah kata, innallaha ma'as sabirin. Allah bersama orang yang sabar. Jadi kata bersama orang sabar, beruntunglah kita dalam kondisi kebersamaan dengan Allah. Saya kira ini saja untuk kita pagi ini. InsyaAllah di kesempatan akan datang, kita akan masuk ayat 158. Okay, insyaAllah. Ini saja kita tangguh. Subhanakallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.